Untu ubeletha uBantu. UBantu ubeletha uNguni. UNguni ubeletha uNdebele, abelethe uLuzamane, abelethe uSwazi, abelethe uXhosa. Bese uNdebele ubeletha uMntungwa. UMntungwa ubeletha uMkhalangana. UMkhalangana ubeletha uJonono. UJonono ubeletha uMafana. UMafana ubeletha uNanasi. UNanasi ubeletha uMhlanga. UMhlanga ubeletha uMusi. UMusi bakwethu unanapa abantwana abalandelako. UMusi ubeletha uNzunza. Abuye abelethe uSkhosana. Abuye abelethe uMthombeni. Abuye abelethe uDlomo. Abuye abelethe uKwalibe. Abuye abelethe uLitsha. Abuye abelethe uMasombuka. Abuye abelethe uMtshaji, uMjaji. Mlandu wamaNdebele bakwethu. Bese-ke uNzunza abelethe uMrhetjha. UMrhetjha abelethe uNdimande. UNdimande abelethe oh uNzunza unanapa abantwana abalandelako ngipheze ngayiphambanisa. UMrhetjha, nguNdimande, nguPetha, nguKotheni noNgqo no, noQongo ya uQongo babelethwa nguNzunza labo ngiza kubuya nezinye ngiyathokoza mlandu wamaNdebele ngokubelethwa kwabo.